Bonne semaine à toutes et à tous. Voici les titres du journal. La population de DV opte pour la propriété de son quartier. L'examen du baccalauréat première partie débute ce 20 juin. L'écran de l'ordinateur abîme-t-il les yeux? Les réponses dans ce journal. La Voix du Zion. Merci à tous de nous rejoindre. La population de DV a mis au propre son terrain de football ce samedi. Sous l'initiative du chef quartier, les jeunes sont sortis avec leur houe, coupe-coupe, balai et machette pour mettre au propre le terrain de football du quartier. Togbi Ahonto Daniel, chef quartier de DV. Tout ceci, c'est un devoir civique pour la mise en propriété du quartier. C'est quelque chose qui se faisait depuis. Mais est-il qu'il y a un petit relâchement maintenant? Mes collègues qui travaillent avec moi, ensemble, au cours d'une réunion, nous avons décidé que ce que nous faisons, ce n'est pas bon. C'est nous-mêmes qui devons mettre en propriété notre quartier. Il n'y aura jamais quelqu'un d'un autre quartier qui viendra mettre au propre notre quartier. Donc il est de notre devoir de se remettre à l'œuvre. Partant de là, nous avons décidé de recommencer les travaux communautaires. Et c'est ce que nous avons débuté le 1er juin passé en plantant des arbres sur une rue du quartier. Le samedi passé, nous avons eu encore l'opportunité de travailler encore à notre ancien cimetière. Et aujourd'hui, pour la troisième fois consécutive, nous avons décidé de travailler sur notre terrain. Les travaux communautaires permettent d'assainir le cadre de vie. C'est un devoir que toute personne soucieuse du développement de son milieu doit accomplir avec fierté. Il y aura la continuité. Nous avons décidé de continuer chaque samedi. On ne va pas attendre le premier samedi du mois. On va passer des coins et recoins pour mettre un peu le quartier. Si quelqu'un ne vient pas, il y a une sanction. Le développement, la propriété de mon quartier DV n'incombe pas seulement à moi, le chef du quartier. Ça incombe à toute la population de DV. Donc je l'ai prie de rejoindre le groupe. Nous remercions Togbi Ahonto Daniel, chef quartier de DV. La Voix du Zion. Les élèves de la classe de première sont dans la dernière ligne droite de l'examen. Plus qu'une semaine pour passer en revue les cours reçus et s'apprêter pour l'examen du baccalauréat première partie qui débute ce 20 juin. C'est un moment de tension et de peur que les élèves doivent bien gérer. Aflou Dodi, inspecteur de l'enseignement secondaire chargé d'histoire-géographie et de l'éducation civique et morale. Il faut être équilibré. Quand on a les livres, les cahiers tout autour de soi, tout est nombreux, on a peur. On peut prendre un quart de feuille sur lequel on fait le résumé ou la synthèse des cours dans son propre français. Il ne faut pas qu'il soit agité, il faut qu'il soit calme. Il faut qu'il évite de prendre des substances dopantes. Ce n'est pas conseillé pour la préparation des examens. Il faut que l'apprenant évite des tensions relationnelles. Aussi, j'ajoute à ça la peur. La peur, c'est naturel, ça vient, mais il faut être toujours calme. L'enfant doit se détendre de temps à autre, rire un peu, mais ne pas rester dans le rire toute la journée. C'est très dangereux. L'élève aussi doit se protéger contre les maladies. Par exemple, le paludisme. S'il y a possibilité d'éloigner un peu de les moustiques, ce serait bien pour eux. Et le fait de boire beaucoup, doit boire de l'eau, est également bien pour la santé en cette période. Aflou Dodi, inspecteur de l'enseignement secondaire chargé d'histoire-géographie et de l'éducation civique et morale. C'est une période délicate pour les candidats. Pour Wazam Roland, psychologue au CHR de Thiévier, il faut éviter à tout prix le stress. Le premier conseil que nous donnons, c'est qu'il ne faut pas se frustrer soi-même. Nous sommes en période de révision, il faut bien dormir. Les nuits, il faut dormir entre 7 heures de temps et 7h30, 8 heures de temps la nuit. Il ne faut pas trop veiller parce qu'on veut apprendre, on veut. Maintenant, lorsque on dort bien, ce qu'on a appris pendant la journée, le sommeil en lui-même est un facteur de rétablissement et d'excitation de notre mémoire. Et un bon sommeil aussi nous donne l'esprit de créativité. Ensuite, le stress fait que soit on mange trop, soit On mange très peu. Donc, donnons des conseils, il faut une alimentation saine et équilibrée. Donc, une alimentation en qualité et en quantité raisonnable. Ne pas manger trop et ne pas manger aussi trop peu, trop grand, trop peu aussi. Ensuite, nous allons voir l'exercice physique parce que de la mémorisation, on a besoin de l'oxygène. Donc, il ne faut pas rester tout le temps au même endroit. Donc, de temps en temps, bon, il faut marcher minimum 20 minutes, 20-30 minutes par jour en ces moments-là. Comme ça, le cerveau va s'oxygéner et les poumons aussi vont bien travailler pour le transport de l'oxygène. Wazam Roland, psychologue au CHR de Tsévié. L'examen du baccalauréat première partie 2017, c'est du 20 au 24 juin prochain. Pour la lessive, la cuisine, la vaisselle et la douche, nous utilisons régulièrement l'eau de la pompe ou du robinet. Ces installations sont l'œuvre du plombier, un artisan spécialisé dans le travail du plomb et des tuyaux. Monsieur Aziaka Kofi Apelete, plombier de profession, nous parle de son métier. Il y a deux sortes de plomberie. Il y a la plomberie industrielle qui consiste à l'installation dans les industries. Il y a aussi la plomberie sanitaire qui consiste la partie domestique, l'installation des WC, l'installation des cuisines, la canalisation d'eau pluviale, la canalisation des eaux usagées. C'est la plomberie partie domestique ça. Nous avons plusieurs genres de difficultés dans notre métier comme d'autres métiers aussi. Par exemple, nous avons des difficultés par rapport aux relations avec le client. Par exemple, un client qui veut que son travail marche, il paie les matériels de travail, mais il ne paie pas le plombier. C'est une difficulté que nous rencontrons souvent sur le chantier. Du côté de formation aussi, quand le plombier n'est pas bien formé par rapport aux nouveaux matériaux de travail qui sortent de jour en jour, le plombier est confronté à un problème d'actualité parce qu'il n'est pas formé de jour en jour. Il trouve des nouveaux outils de travail qu'il ne peut pas utiliser par rapport au temps. Peut-on aujourd'hui construire sa maison sans associer un plombier? Construire une maison aujourd'hui sans plomberie, ce n'est pas une bonne chose parce que aujourd'hui, on veut tout faire à l'intérieur de chez soi. Ça veut dire vous construisez une villa. Vous voulez faire les besoins dedans, vous voulez faire la cuisine dedans, vous voulez vous laver dedans, vous voulez faire tout dedans presque. Sans la plomberie, vous êtes obligé de sortir au milieu de la nuit pour aller faire vos besoins à l'extérieur. Vous êtes obligé de sortir pour aller faire la cuisine à l'extérieur. Il y a assez beaucoup de choses quand vous ne faites pas appel dans la construction de vos villas aujourd'hui. Vous êtes confronté après à des problèmes que vous aurez plus de difficultés à résoudre qu'en faisant appel à un plombier au début. Donc, pour un conseil, quand vous voulez construire vos maisons, il faut faire appel aux électriciens, aux plombiers, c'est-à-dire tous ceux qui interviennent dans la construction d'une belle maison. Monsieur Aziaka Kofi Apelete, plombier à Tsévié. La voix du Zio. À la maison ou au service, nous sommes aujourd'hui nombreux à travailler sur ordinateur. Tout le temps passé devant l'écran a des effets sur nos yeux et génère notamment la fatigue visuelle. Picotement, yeux rouges, secs et fatigués, éblouissement, vision trouble, sécheresse oculaire, maux de tête. La fatigue visuelle peut devenir un vrai handicap. Les précisions avec Rémi Somenou, technicien supérieur en ophtalmologie. Les gens ne se rendent pas souvent compte du dégât que l'ordinateur ou bien les rayons des écrans causent à leurs yeux. Les rayons de l'ordinateur irritent les yeux. Avec un œil normal, à chaque fois que nous faisons 3 à 5 secondes, nous devons cligner les yeux. Et c'est relatif. Ça dépend de la chaleur, ça dépend des conditions qui sont dans le milieu. Si c'est un milieu poussiéreux, on a tendance à cligner plus rapidement les yeux. Si c'est un milieu doux, normal, qui n'est pas trop éclairé, le clignement est un peu plus ralenti. Très souvent, ce qu'on remarque pour les utilisateurs d'écran, ils ont tendance à réduire le clignement, à ne pas cligner les yeux. Pourquoi? Parce qu'ils ont tendance à fixer ce qu'ils sont en train de faire. Quand on ne cligne pas les yeux, le film lacrymal qui devait venir humidifier l'œil et rafraîchir l'œil, le film lacrymal là ne peut pas venir. Ça veut dire que l'œil est sec. Comment faire pour travailler sur son ordinateur tout en préservant ses yeux? Pour ceux qui utilisent les ordinateurs tour ou bureau, il est préconisé qu'ils aient un filtre devant l'écran. Ou carrément, à défaut, venir quand même pour qu'on leur fasse des lunettes avec anti-reflet. Peut-être qu'ils ont peut-être une myopie, une petite myopie existante. On va leur corriger ça et puis teinter les verres avec anti-reflet. Simplement, et puis ça va résoudre largement le problème. Et puis, très souvent aussi, il est préconisé qu'ils aient ce mécanisme-là dans la pensée. Donc faire un effort maintenant pour cligner l'œil, quand bien même c'est un peu compliqué, même s'ils n'ont pas de temps, ils n'ont qu'à faire quand même un effort pour se reposer. Ils travaillent un peu, ils n'ont qu'à se reposer un temps pour que l'œil aussi puisse reprendre normalement. Nous remercions Rémi Somenou, technicien supérieur en ophtalmologie. La Voix du Zio. Et ces informations pour clôturer ce journal. L'étude du projet de loi sur les communes s'est poursuivie le 9 juin dernier en commission à l'Assemblée nationale. Le texte évolue dans la bonne direction. L'examen n'est pas achevé. Il ne faut donc pas anticiper sur le choix des députés, mais les discussions avancent bien, a confié le ministre de l'administration territoriale, Payadowa Boukpessi, qui a assisté aux travaux. Le projet s'inscrit dans la réforme de la décentralisation qui vise une autonomie de gestion des communes. Le Togo pourrait se doter de 110 ou de 115 communes. Le Centre national de transfusion sanguine a lancé samedi dernier une campagne nationale de collecte de sang qui se déroule jusqu'au 14 juin. L'objectif est de parvenir à 500 poches de sang pour répondre à la demande des hôpitaux. Les bonnes volontés sont donc invitées à passer au siège de la CNTS. L'Algérie a battu le Togo 1 but à 0 ce dimanche à Blida pour le compte de la première journée des éliminatoires de la CAN 2019. Quelques heures avant la rencontre, Emmanuel Adebayor, le capitaine des Éperviers, a laissé entendre: «La confrontation va être difficile, nous en sommes conscients. L'équipe d'Algérie est composée de très bons joueurs.» Les Éperviers vont devoir renforcer leur jeu s'ils veulent avoir une chance de participer à la prochaine Coupe d'Afrique des Nations. C'est la fin de ce journal. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation, Séraphine Yovo. Réalisation, Mustapha Yolou. Le rappel des titres. La population de DV opte pour la propreté de son quartier. L'examen du baccalauréat première partie débute ce 20 juin. L'écran de l'ordinateur abîme-t-il les yeux? Les réponses ont été données dans ce journal. Et nous vous quittons avec cette pensée. La meilleure vengeance, c'est d'offrir un grand sourire à ceux qui vous ont un jour fait du mal. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo, mixɔ míaƒe gbedonamewo. Eya gade be míanɔ dua se dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Yolumuta la ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple Amelivlo Sylvain ye atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Míase nyatakakawo. Ziɔ nutomedzikpɔla wɔ sidzedze tsaɖiɖi yi Agbeluve kple gameduwo me. Míayi Anexɔ le Lak nutoa me ase nyadzɔdzɔwo. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Du ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ tsoa dumeviwo gbɔ hena woƒe ŋkɔgbedede kple lãmesẽmenɔnɔ. Esia ta devekɔmetɔwo le Tsevie wɔ kɔkɔe kple dzadzɛnyenyedɔ aɖe Memleɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke ewoa gbe va yi. Le kɔa me ƒe afɔbɔlƒoƒea, Tɔgbui Daniel Ahɔntɔ etɔ̃lia devekɔmefia ɖe nume ku ɖe wɔna ŋu. Dukɔa ya ehiã kɔkɔenyenye ne. Ye míwo dumeviwo ŋutɔ la ye koe la tsɔe ɖe mía ɖokui dzi anɔ eme kɔkɔenyenye dim alo anɔ dzra ɖo. Ke dɔa míwɔnɛ kokoko. Nyitsɔ memleɖagbea mígba bɔ mígba wɔ dɔ mígba dzra míame benigla tsa ɖo. Ke mígba ɖoe be míagba dzra míame kɔa me ma fi ɖe ɖo si ke nyo míame afɔ bɔl ƒoƒe si míyɔna be terrain de foot de DV. Míwo dukɔa me viwo ŋutɔ koe la dzra míame dua me ɖo. Kɔƒemetɔ aɖeke mele tutugbe fifia ko abe yea la yeava va dzra ame bubu me kɔ me ɖo. Ko mítsɔe ɖe mía ɖokuiwo dzi be ke memleɖa ɖe sia ɖea mí la nɔ dɔ tɔxɛ aɖe kokokoko wɔm hena míame ekɔa me devea me kɔkɔenyenye loo. Nu ɖe sia ɖe yi ne le kekema edua me ya ele ɖiƒoƒo dzi. Míwo dua me viwo ŋutɔ ye le ɖiƒo dua me ta. Míwo tsã ŋutɔ koe la gba nɔ edzra ɖo ye wòanɔ kɔkɔ. Ame sia ame etsɔe de tame be yi me kɔ me yewo ŋutɔ koe la te ŋu dzrae ɖo. Ne le gbanyo ede vevi ye le adzɔge tsã metie gbɔnɔ tsotso gbe le gi le le ɖake agblɔ be ɖe yeava ava va wɔ dɔa ne gbegbe dɔ wɔm ŋkeke ɖo dzi o. Ke wo tsã wo tɔ le nyonyo be wola nɔ ŋusẽ do mí. Wo tsã wole adzɔge vɔa wole dɔa kudo ame yiwo ne le dua me ma. Esia nye tɔgbui Daniel ahɔ̃tɔ etɔ̃lia Devekɔmefiɔ ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Dedzo Remi, Devekɔmetɔwo dometɔ ɖeka si hã kpɔ gome le dɔa wɔwɔ mea, ɖe eƒe nukpɔsusu ɖe go ku ɖe wɔna ŋu. Tsa xoxoxo kokoa, dɔ yiwo mi wɔnɛ, vɔ va na ga ɖe mea, kuviwo va ɖu amewo ƒe lãme. Ena be mi ŋgba te tsona si ale yi mi tsona tsa xoxo ene o. Egbe la, wogba ƒo ga ne mi be miato miabe terrain dzi fia edua be ŋkume ŋutɔŋutɔ ya le aŋɔmɔto. Ye wogba ƒo ga ne mi gba to va. Edzi ya mi le. Egba ya amewo to sugbɔ. Edɔa tsa le dzi yi nyuie ɖe. Me sia me ɖe kuviwo da ɖe be edze be yi be dume ne kɔ. Eye mi dze dzi fia koa mi dze dzi ye. Ne mi le wɔ kakaka mi va le dzesi dem be ame ɖewo ya wogbe vava kokoa, ke mi la va ŋlɔ ŋkɔ akɔ yi setɔwo gbɔ ne ele wɔ ayi ɖo koa, ame sia ame la kpɔe lo. Medi be magblɔ na ame sia ame, ame yiwo le edu bu me kple ame yiwo le devea kekeŋ le nyo devetɔ, menyo devetɔ, amedzro nyo va le kɔ amewoa. Ele be míayi keke míaɖe susu adodoe anɔ míaƒe dume dzra ɖo. Eya ta ame sia ame nenye be wobe gblɔe kɔa, ne nɔvi se ko nɔvi negblɔe nɔvi, ne míyi keke míado go ne míadzra dua me ɖo, edua me va kɔ eye la na ye míaƒe dua la te yi ŋgɔ nyuie ɖe loo. Esiae nye Aƒetɔ Dedzo Remi ƒe enumeɖeɖewo. Dukplɔlawo kple edumeviawo ƒe sidzedze wo nɔewo nana dzideƒo blibowo hena edu ƒe ŋkɔgbedede si wɔe be Eziɔ nutomedzikpɔla Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi ewɔ mɔnukpɔkpɔa ŋudɔ di vevie be yeadze si yeƒe dukɔwo eye Fiɖa ƒe ɣleti ade Masa ƒe ŋkeke asiekɛa gbe ewɔ tsaɖiɖi yi game kple agbeluʋɔe, afisie wòdo go kple dukɔawo, ɖo dze kpli wo ku ɖe eduawo kple nutoawo me ƒe ŋgɔgbedede ŋu. Le game kple agbeluʋɔea, dukɔwo xɔe le dzaadonameɖoɖo vovovowo me kple eʋuƒoƒo, ɣeɖuɖu kple aseyetsotso. Ziɔ nutomedzikpɔla eɖe nu me ku ɖe ale sie woawɔ gamedua wòade ŋgɔ le gowo katã me. Míaƒe vava taɖodzinu ɖeka koe li. Ne wole agbagba dzem hã, wogbadzranɛ ɖo faa. Mía míaƒe dzodzro koe nye be agbagba yiwo dzem míele le tu gamedua. Azɔa ke míatsa míva. Míawɔ ɖeka kple mi ne míagatrɔ tsu aganyo wo alekea. Ye mexɔe se be tɔgbea egblɔe xoxo. Be ne tsikɔ wu yewo kɔa, yewo nya be meli. Enye tsã ne tsikɔ wu ma, menya be ga meli. Kɔa míva be míagbatrɔ tu dua wòayi ŋgɔ wu lekea. Ne wodza ɖe eka woɖenɛ tso gunue. Míawo ŋutɔ ɖe leke míkpɔ aƒea me le ɖo? Nu kawoe nye kuxiwo le mía ŋuti egbea míaɖe ɖe go ne mɔ dzi nekɔ na mí ne míatu dua? Wole veve ɖe. Mexɔe se be mía dometɔ ɖe sia ɖe nya be kloe le míaƒe zuia mea fukpekpe ve ɖewo le. Gbãtɔ, efiɔ be nya, velia, anyigba be nya. Fiyiwo keke mítoa mígblɔe. Mímayi edzi sugbɔ le fia elabe mí dɔ tso etsi tsã vɔ. Míakpɔ egbɔ be ne afi ɖe fiɔ be nya lia, míaɖɔe ɖo kaba. Neɖo to me ne mía dometɔ ɖe sia ɖe nyuie, vevietɔ ne fiɔƒeme yiwo ne fiɔa dzo vɔ koa, ame ɖe gbɔ tso Ghana be eyae mele ke woɖo ame ɖetɔ be yetɔ ye xɔ vɛ xɔ aflaga ɖe le Germanwo si alo yetɔgbe vɛ xɔ kpatsa kple tɔtɔ va numewo megba li o. Fiɔɖuƒewo nenɔ ŋutifafa me. Fiɔzikpuiwo neli ke le game me. Efiɔwo nenɔ woƒe zikpui dzi nyuie elabe fiɔa ye nye gɔmedzedze ne development. Le agbeluʋɔe, Ziɔ nutomedzikpɔla kpɔ ŋudzedze le dukɔa ŋu eye wòwɔ yɔyɔ na dɔwɔwɔ hena ŋkɔgbedede. Mege ɖe mia dome be mado gbe na mi, makpɔ ɖe mia fɔ ɖo, madze si mi miawo hã miadze sim, be míaƒo alɔ ɖe du ŋu míatu dua, míatu agbleʋegbã. Vɔ menɔ gbɔgblɔm be eya mekpɔe tututu mekpɔe blibo, elabe wonɔ gblɔm kokoko be ne le yi agbleʋea tɔgbe kantɔa ele dzi. Egbea mekpɔe. Basikpoa le me be fiasã me ɖeɖe o, dua keke loo. Wone zɔ ame le leka du ɖe kpekpe me ŋutifafa le lɔlɔ gbagoa la amour. Respect. Amour. Respect. Enu yi teƒe mi kpɔ le fia enyo ŋutɔ enya kpɔ ye dɔ ye mi be miawɔa edɔ akpea mi nɔ mia nɔnɔewo mi ƒo ƒu ɖe du asi le asi me ne miatu miaƒe duwo ne tɔgbe ne ɖo ga ɖe dumeviwo ne to gbogbogbɔ la. Elabe edukɔ me ƒe dɔwɔwɔwo nu yiwo míewɔna woƒo ƒu ɖe due nye edututu loo. Tɔgbe ɖo ga be miva míawɔ travaux communautaires, miva míadzra mɔwo dzi ɖo, míadzra asime ɖo, míafɔ kpe ne woatu xɔ, woatu kɔdzi, woatu sukulu. Míatɔ edɔa kpata koe ma. Agbolo ƒe nya be ame nɔvia ame nɔviawo klɔna asi kɔ nɛ, woléna alɔ nɛ, ye wokpena alɔ ɖe dɔ wɔna dɔ loo. Ye nu yi kpɔm mele ne mi le edzia la le agbelo ƒe dua azu nukpɔkpɔ gbe ɖeka alo duwo ƒe fofo dometɔ ɖeka. Heku ɖe efiɔnyawo ŋua, Aƒetɔ Etse Kadevi egblɔ be. Vɔ yiwo la xe mɔ na mí, ye mído dzesi ɖeka eve tso gbegbe míka fɔ dua mea, woawoe nye anyigba be nya kple fiɔ be nya. Fi ma ya nye ŋgba ƒona nu o. Adzre le fi ma ne nye kple mi. Ne ame ɖe tsɔ anyigba be nya kple fiɔ be nya ɖe agble azɔli azɔ mi ɖe koa, mekpɔ mɔ le mia gbɔ o. Ye ŋutia, ne mítsɔ fiɔ be nya, woma ese ɖe dzi ye woɖuna fiɔ ɖo. Ne fiɔ ku le ʋeawo gbɔa, fiɔ bu kpe ɖɔli ɖe eteƒe, vɔ fia tsona ƒomea me. Etsona fiɔ yi kua va ƒe me. Ele simple. Mi mawɔ bubu ɖe bubu teƒe o. Eye ne efiɔ zikpe ɖeka lia, efiɔ ɖeka be gbi koe nɔna edzi loo. Nyemedi makpɔ fiɔ ɖeka tete va zikpe ne bubu le eziɔ me o. Kaka va ʋu le agboloʋeɔ. Elabe fiɔ nɔ zikpe dzi nyuia eye nana dua zɔna. Ta efiɔwo nenɔ woƒe zikpui dzi nyuie. Vɔa ne nya lia, enu ko agblɔe. Ekpo mato, eyi mato. Míagblɔe míase gɔme. Eye fiɔwo netrɔ yi fiɔ teƒe. Fiɔwo nenɔ woƒe zikpui dzi nyuie ne woate nya asi ne dukɔa. Ne decentralisation menye yi va ne woyɔ kɔa, ne dɔa nenya wɔwɔ. Efiɔ bubutɔwo katã, dɔdeasi le mía dzi, míabɔ wo. Míaɖe nu me na wo, ame sia ame tsoa ate ŋu atsi dɔ nyuie alo anɔ eƒe fiazikpui dzi kple ɖoɖo yiwo katã ku ɖe eŋuti adodoe me tɔ. Le eƒe numeɖeɖe nu la, yewotsi tre ɖe anyigba ƒe masɔmasɔnyawo ŋu vevie. Nenemae anyigba ƒe nya kple fiɔ ƒe nyawo dzi la zu se ʋena vi ene. Anyigba ƒe nya, woasa kaka asa dukɔwo ƒe anyigba. Fiaha be anyigba yi woyɔna be reserve mɔ kekem. Migbe nu le woa gbɔ ne dua me nefa ne míanɔ. Nu yi ko dim mílea ye meva kpɔ le aglo me ya. Lɔlɔ̃ ya migba ku ɖe ŋkunye mea, lɔlɔ̃a nenɔ mia dome nenea. Nenɔ mia dome tso tɔgbe gã dzi ake tɔgbe viwo katã dzi. Ne agbelo ʋea koe ɖe kɔa, míagakpɔ wo lekea mi. Amegãmegãwo to tso gãtɔ ya me. Mídze be míabu wo be memoa agbagba yiwo dzea wohoa nuwo gbina yeyea ɖo. Míadze agbagba eye wova sia míawo tsã míagawɔ ɖe kpee. Míawɔ dɔ asi le asi me ye ŋutie míeva ɖo loo. Medo ŋugbe be tɔgbe gã míawɔ dɔ, tɔgbe kpɔtɔewo katã míaɖe aɖaŋu, eye míatsɔ miaƒe ɖoɖo yiwo katã mibiɔ mía de dɔwɔwɔ me, eye wole veve ɖe wu. Eye ne Mawu ve mía nu, mɔnukpɔkpɔ va ne mía, míaɖe wo dzo kekeŋ, ne dumeviwo nekpɔ hayahaya. Ta medi be mada akpe tɔxɛ na mia dometɔ ɖesiaɖe, vavalawo katã. Ziɔ nutomedzikpɔla exlɔ̃ nu sukuviwo kple nufialawo ɖe woƒe etsɔme nyuie ŋu. Efufɔfɔ, mía tɔwo kple mía nɔwo míƒo nu na mía nɔviwo kple mía viwo. Etsɔ yi gbɔnɔa sukulu be nya ye etɔ dzi ŋutɔ tsã vɔ. Egbea ne menya woma oa, ela ɖe fu nam ŋutɔ. Etsɔ yi gbɔnɔa le woma nya be vɔ le ɖo la gba nye wu. Egɔme be excellence le dzi. Mi ma ɖe asi mía viwo anɔ nene o. Ne wowɔ nenea ne mía vi dzoa womate va wɔ dɔ. Etsa mi ƒo nu na wo. Ye ɖe kuku na tsitsawo hã. Wona kadre ɖeviawo nyuie. Wona fiawo afɔɖeɖe nyuietɔ. Ne ɖeviawo ne wɔ woƒe dɔ yi de asi ye nye woma kpakla. Ne tsɔ yi gbɔ nɔa, woate ɖɔli mía teƒe adodo me tɔ lo. Esiae nye Aƒetɔ Etse Kɔdzo Kadevi, Zion Nutomedzikpɔla ƒe numeɖeɖewo. Nyɔnuwo teƒenɔla le Agbeluʋɔe. Eƒo nu ɖe nyɔnuwo ƒe kuxiwo ɖe go, wɔ yɔyɔ ɖe kpekpeɖeŋu ŋu. Nyɔnu hasoso ame etɔ̃e li, nyɔnu asisalawo, nyɔnu agbledalawo kple nyɔnu fiahadɔwɔlawo. Le nyɔnu asisalawo ƒe akpa dzia, ne dze agbagba ne va ɖo asi eye na mí. Asi ke la dze mía. Edziedzia ne mí yi míabe kɔƒewo me mí va yi dzi enuwo mí va ne ezã ŋutɔa mí va tsina viviti me le asia me. Mí le ɖe kuku na mía tɔa be ne kpɔ ezo be nyawo gbɔ na mí. Esi la na be ne mí le zã me le asia me tsã mí ma vɔ̃ eye eɖi be nyawo tsã ma nɔ asia me na mí o. Le nyɔnu agbledalawo be akpa dzi. Tegbetegbe míkpɔna be angrais be nyawo dona ŋpo na mí. Eye mía nyɔnuwoa, ne mí le da gbe ɖe mí le xɔ tutu ɖo oa, mí le ɖu aya gbalo. Ne kpe ɖe mía ŋuti ne míanɔ xɔ tutu ɖo ke la na be ne mí ga da gbe tukui tsã, mía tse nu sugbɔ. Nyɔnuwo ƒe nyanuɖela gaɖe nu me ku ɖe kpekpe ɖe nyɔnuwo kple ɖetugbui sukuviwo ŋu ɖe woƒe ŋkɔgbedede ŋu. Mía nyɔnuwoa, ne va va be kuxewo le mía ŋutia, mí ƒuna du yina teƒe sie mí ŋde be mía yi oa. Mí le ɖe kuku nɛ be ne dze agbagba ne ba ʋu dɔwɔƒe ɖe ke nyi centre d'écoute na nyɔnuwo. Ne nyɔnu ɖe kuxe ɖea la va teƒe wa. Ne ɖe va teƒe wa kpoa wo la do toe ye wo la kpe ɖe ŋuti ye la dze agbagba ye la to le be kuxea mee. Mí de dzesi be le agbeʋe fiea, le sukulu kpadzi kpakple dɔwɔƒe kpadzia, mía nɔvi mía viwo nyɔnuviwo le fɔ fu sugbɔ. Abe nyɔnu vidzikpɔla dziɖuɖu le gblɔ bena, le ƒewo dze gbalẽa, edo bena thème 50-50. Ne wola kpɔ ŋutsu ame atɔ̃ le dɔwɔƒe ɖea, do wola kpɔ nyɔnu ame atɔ̃. Ne míabe viwo kpɔ ŋku aɖe, wola te nɔ neɖe be nyɔnuwo domea. Míele ɖe kuku be nekpe ɖe mía ŋuti le gawo be nyawo me, ne míatsa le kɔƒewo me, le sukuluwo me, le dɔwɔƒewo, eye míana tutuɖo nyuie ɖe mía viwo. Ne nene be nuawoa, ela tɔ te le agbeluʋɛ. Ne Mawu lɔ̃ kɔa, ne wova le dzi président, ne wova le dzi ministre kɔa, míakpɔe le míabe viwo nyɔnuviwo dome. Esiae nye nyɔnuwo ƒe nyanuɖela ƒe enumeɖeɖewo. Míayi anexɔ le Lake nutoa me ase ɖaseɖiɖi ku ɖe aƒu ƒe ameɖeɖewo ŋu. So esɔ zã me gave gavea etɔ adan dzi etɔ adan dzi ahari kakakaka kpɔa gbogbo va le ɖo ahome na amewo eɖo ahome na amewo le to dɔn me na amewo amewo mlɔ anyi ɖo ene adɔnvia me le fie esia va eƒo amewo kó afɔ amewo be nuwo keke fa amewo be nuwo keke fa sɔ esɔ zã me donc ele yi ka le yi ka mɔto le yi goudron dzi emɔ ye. Esɔ mɛmɛ la gbe ye nua eyɔ tɔ dzia. Esɔ zã efɔ zã me. Ya mi kpɔ sia le mɔto afi ke mi le mɔ xoxoa dzi tsã sia dzo gbã ɖe. Ɛɛ. Ke dzɔ nene o. Ɔ mi nya dosi ke le va ye sia le wɔ nene o. Mi nya dosi ke le va ye nene o. Donc yɔ mi la yi nya tɔgbe xɔ tɔgbe wa ɖe ne tɔgbe xɔ tɔ. Ke gbe ne tɔgbe anya wa sɔe sɔ ɖo ɖe ami kpɔtɔewo. Fifia ke nua le dzɔ leke ɖe mi le susu be miadzo le fie ke gbɔwɔe alo susu ke le mia si o. Ɔ mia enya ɖe kpe le mia sɔ ke dufiawo la kpɔ ne ale ke susu ke be woaɖe na mia tsã woaɖe na mi. Ɛɛ mi mlɔ anyi mi fɔ ŋdeke ya kpoa aƒu me kpo mi dzo afɔ ɖo aƒu va le gbã va miaƒe abɔwo dzi kakaka mi si te kudo si ɖeɖe miaƒe viwo tsi tɔ me miatɔ me tɔ mi tsi tɔ me miaƒe abɔwo tsi tɔ me miaƒe nekpe tsi tɔ me ege fia ege fia edu fia ɖe va xɔ ku mi loo edu fia ɖe si te ɖe nya ya ŋuti enya ya mu le plasi mi o nunu mi ane xɔtɔ mi la hɔn ne fia mi va hɔn lia mi ma kpɔ ŋgbɔ o lo ne fia mi va hɔn lia mi ma kpɔ ŋgbɔ o lo. Mama spela ntanti nɔvi ɖe eni ya ɖe dzɔ kpɔa. Ɖoɖo ya ya eva ɖa aƒu gbɔna va na vɔ eya ya mi kpɔkpɔ egbɔna va na ya vɔ eya ya mi kpɔkpɔ mi kpɔ ɖoɖo ya kpɔ ke mi le kpɔ ya mi kpɔkpɔ. Eyi kaka yi goudron dzi. Eyi kaka yi goudron dzi eyi kaka eyi goudron wa dzi eyi mɔ ye ko do wa dzi. Mu yina nene sɔ vɔ mi nye nu ke le dzɔ wo le kpe ɖe mia ŋuti ne woadzra nu ɖo na mi aƒua be tutua le veve ɖe na mi nɔnɔ ne mi va hɔn le anewoa mi ma kpɔ ŋgbe o lo mi ma kpɔ ŋgbe o lo mi ma lɔ mɛliwo ne kpɔ nya ya woagblɔ pɛfɛwo ne kpɔ nya ya woagblɔ edumefiawo ne kpɔ nya ya woagblɔ na mi lo mi ɖe kuku dumefiawo ne kpɔ nya ya woagblɔ na mi mi ɖe kuku na wo lo dumefiawo si te ɖe nya ya ŋuti lo. Míade dzesii be dudɔnunɔla dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí kple nutoa me ƒe sewɔƒemenɔlawo de teƒea kpɔ ale si nuawo yi ɖo. Numeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo nu míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi. Ziɔ nutomedzikpɔla wɔ sidzedze tsaɖiɖi yi Agbeluve kple gameduwo me. Míeyi Anexɔ le Lak nutoa me se nyadzɔdzɔwo. Yolumutala ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple ameɖiblo Sylvain woetsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, TV Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo sese.